Chúng mình xuống bộ máy mong bộ ổn tới ổn xoay có một căn video thơm mây về thế này. Nóm chân đọc ổn thơm mây chúng bộ máy mong bộ ổn tới ổn một tốt xin à. Tất tập hiệp của đôi chì còn lại đồng rây đó xót xa mũi nó không thể thấy. Đại mình thì tăng nó không khách đại dòng này tới ổn này. Đại không tí ní. Mình chung mùa tha bang chang đại dòng này tới ổn này. Đại bà xa ổn lê. Hay là tha đại dòng Elephant's Camp bà. Còn nó không tí ní phong đám. មានប្រភេទជាច្រើនដូចដល់គ្នាដូចជាមានសត្វចិញ្ចឹមសត្វពាហនៈបាទក៏ដូចជាឈាមបុព្វេនិងវិវិជ្ជាទៀតដល់គ្នាក្នុងនេះតោះតាមដានជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាទៅតទៅបាទបាទអ្នកទាំងអស់គ្នាចំណែកការបើកដំណើរការនៅក្នុងទីនេះគឺបើកចាប់ពីម៉ោង 8ព្រឹករហូតដល់ម៉ោង 6ល្ងាចអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទហើយចំណែកសម្បត្តិនិងសេវាកម្មសម្រាប់ចូលទស្សនានៅក្នុងទីនេះ សម្រាប់មនុស្សធំមនុស្សពេញវ័យគឺមានតម្លៃចាប់ពី60បាតអ្នកនរគ្នាហើយចំណែកកុមារឬក្មេងតូចៗហ្នឹងគឺមានតម្លៃ20បាតតែប៉ុណ្ណោះអ្នកនរគ្នាគឺថាមិនថ្លៃទេគឺគួរសមយើងអាចទទួលទស្សនាបានយ៉ាងសប្បាយរីករាយអ្នកនរគ្នាបាទនេះគឺចូលទៅដល់ក្នុងកន្លែងហ្នឹងហើយកំពុងតែប្រយោគទៅទៅភាពដ៏ស្អាតនៅខាងមុខបាទនៅខាងមុខប៉ាងឆាងរាយយ៉ងនេះអ្នកនរគ្នា បាទបន្តិចទៀតនេះយើងនឹងទៅដល់ខាងមុខហើយសម្រាប់ការចូលទស្សនាក្នុងសួនពីផងដែរក៏មានឡានចាំទទួលភ្ញៀវទេសចរដើម្បីដឹកចូលភ្ញៀវទេសចរទាំងអស់ចូលទៅក្នុងចូលទស្សនានៅក្នុងសួនប៉ាងឆាងនេះអ្នកនរគ្នាដោយការដឹកជញ្ជូនភ្ញៀវទេសចរចូលទៅក្នុងដើម្បីទស្សនានោះគឺមិនមានការគិតប្រាក់ទេគឺចូលឥតគិតថ្លៃអ្នកនរគ្នាគឺការចូល free ហ្មង ហើយនៅពេលដែលមកទស្សនាក៏ដូចជាមកលីនៅទីនេះគឺមានអារម្មណ៍ថាសប្បាយរីករាយនិងប្លែកតែម្ដងអ្នកនរគ្នាដោយសារតែវាគឺមានសកម្មភាពជាច្រើនជាមួយសត្វនិងធម្មជាតិបាទហើយសកម្មភាពផ្សេងៗដូចជានៅក្នុងនេះមានដូចជាការជិះដំរីនិងអរទេសេះមានការចិញ្ចឹមដំរីនិងការឲ្យចំណីដំរីជាដើមអ្នកនរគ្នាដែលដំរីទាំងអស់នោះគឺដឹកមកពី ខេត្តបូរីរ៉ាំអ្នកនរគ្នាដែលអ្នកដែលចិញ្ចឹមដំរីទាំងអស់នោះសុទ្ធសឹងតែចេះនិយាយភាសាខ្មែរដោយសារតែអ្នកបូរីរ៉ាំភាគច្រើនគឺសម្បូរទៅដោយខ្មែរអញ្ចឹងហើយពួកគាត់អាចនិយាយភាសាខ្មែរបានសម្រាប់បងប្អូនមកទស្សនានៅទីនេះមិនបាច់ភ័យរឿងមិនចេះភាសាថៃទេគឺអាចមកចូលទស្សនាបានហើយយើងថែមទាំងអាចថតរូបជាមួយដំរីយើងលេងជាមួយដំរីបាទយ៉ាងសប្បាយផងដែរអ្នកនរគ្នា ហើយក៏មានទាំងសេះមានសត្វចិញ្ចឹមមានបាក់សីមានសត្វស្លាប់ជាច្រើនប្រភេទមានទន្សាយកណ្ដុលពពែឈាមមានកូនទន្សាយស្អាតស្អាតអ្នកនរគ្នានិយាយទៅមានច្រើនប្រភេទណាស់លក្ខណៈហើយដើម្បីចង់ដឹងថាវាយ៉ាងណានោះសូមតាមដានទស្សនាវីដេអូរបស់ខ្ញុំបាទអ្នកនរគ្នានឹងបានដឹងហើយបាទអ្នកនរគ្នាមានទាំងសកម្មភាពជិះទាទឹកបាទ ទីក្នុងទឹកដែលយើងអាចធាក់លេងជាមួយក្រុមគ្រួសារគូស្នេហ៍បងប្អូនកូនក្មួយឡើងឡាជាដើមនៅទៅហើយអ្វីដែលពិសេសទៅទៀតនោះគឺយើងថតរូបជាមួយស្ដេចគីងកុងយក្សដ៏ធំនៅក្នុងនេះគីងកុងដែលធ្វើអំពីសំណង់នោះគឺធំមែនទែនដល់គ្នាបន្តិចទៀតដល់គ្នានឹងបានទៅមើលហើយនៅខាងក្នុងសួនប៉ាងឆាងដែលយ៉ងនេះដែលនៅក្នុងសួននេះមានដូចជាផ្ទះជីម កសិដ្ឋានជីមធំទូលាយនិងមានទេសភាពនៅខាងក្រោយព័ទ្ធជុំវិញទៅដោយភ្នំនិងការដាំផ្កាយ៉ាងស្រស់ស្អាតប្លែកៗជាច្រើននៅក្នុងនោះផងដែរហើយអ្វីដែលពិសេសទៀតនោះគឺការមកចូលទស្សនាក្នុងទីនេះគឺពោពេញទៅដោយភាពសប្បាយរីករាយនិងស្នាមញញឹមដោយសារតែនៅពេលដែលយើងចូលមកក្នុងទីនេះអតិថិជនក៏ដូចជាបុគ្គលិក អ្នកធ្វើការបរាជ័យក្នុងទីនេះគឺពួកគាត់ពុពុញតដោយស្នាមញញឹមពីប្រយោជន៍រយៈពេលផ្ដល់តម្លៃនិងការគោរពក៏ដូចជាយកចិត្តទុកដាក់នឹងមានសេវាកម្មយ៉ាងល្អចំពោះអតិថិជនភ្ញៀវទេសចរដែលមកទស្សនានៅទីនេះបាទអ្នកនរគ្នាបាទឥឡូវនេះទស្សនាជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាបាទនេះជាសកម្មភាពតិចតួចការឲ្យចំណីដំរីបាទអ្នកនរគ្នាចំណែកការឲ្យចំណីដំរីនេះគឺមួយកន្ត្រកនេះមានផ្លែចេកចំនួន1ស្និតបាទដែលក្នុងចេកនេះ មានសេវាកម្មត្រឹមតែ20បាតទេអ្នកនរគ្នាយើងអាចដាក់ឲ្យដំរីហូបលេងយ៉ាងឆ្ងាញ់ផងដែរបាទហើយដំរីនេះគឺឆ្លាតណាស់អ្នកនរគ្នាគេអាចនិយាយលេងជាមួយថាអាចមានអារម្មណ៍កំភ្លុកកំភ្លែងដូចជា
ai lên cho môi mình bàn bóng đá để đóng này để sao ta mình cao phật hát dạng là o bị xâm nặng mò đồng rầy bà nếu chứ không phép khá khá đẹp cả ai chụp này đồng rầy nâng tịch tui nhận đọc này bà nhận đọc này mình tốt tịch chiến này dương nâng chi ở lan đại chi và cam một nông thi xuống ní đầm bầy dường thu đầm na tập can còn lại kinh công dạ đó thông mùi đẹp phương pi sơ mong bài này đó khné ok let's go ní này đó khné nên chia lan phép lan đập hiu tê cho cho tập can xuống pang chang đại dòng và đại ca thu đầm na ní mình cất slide và cam thế nào khné cứ ca đập cho chun hiu tớ ở cái thay và cái đặc free tem non tớ đo cái lạnh tu sơn an sạt kinh công đo thôm này đó cái này đại thương pi sơn mong bà mình tới chín này đó bạn khơi nhảy chạm mới nọ cái này tạo vì thôm một bàn ná bà anh chị xem phim sờ bay không ca chi mưa cầm sang trong vinh thế giới phim cái đôi chiên con ông tì su này từng mùi phong đá đam miên đợi phim chiên đồng phim ăn trả chiên hay con ông nước phong đá cứ miên ở phim on trả chưa chỉ chán rồi chia chân chia bờ răng nâng America đang mà như này là cái đó hỡi và chào mới tàu bị thùng bên này đấy wow nè này là cái gì ô hô thùng bọc kem men này là cái gì kinh công dạ thùng pizza mong mà này là cái gì và này là cái gì ruột sầm nạc kinh công bánh mình nhất cứ chỉ ruột sầm nạc đã kê tha khu chiến kê ấy này là cái gì đâu bật thấy đại bên cái phù hồ tật đó là pi mai để non này đó cái này là phù pi sầm mong bà cứ thôn một tên hay cái phù tin này đó cái này là pi mai bản thọ mà đã thế hay là không tin thì phong đá cái chặt tục thay vì cứ chỉ tì chẳng thâm mây năng tập tại bằng cái phong đá đại miền mông có đôi chỉ tì tăng chỉ cho ra là bởi thọ đủ đặt dục tiết kiệm sát sát sầm ra bọc mai bằng ôn năng kêu tới cho chiết ngon trả chiết bằng tu sơn á mà nói khổ ông non có đôi chỉ bằng cái bài giả ca sợ bài để đi sầm ra chút kêu tới cho bạn một tin thì bà hay mình men tại ruột sầm nạ kinh con dạ thế nào nếu có men ruột sầm nạ cả đám dạ ruột sầm nạ dinosaur ruột sầm nạ puppe chim đã thua một pizza mong và mơ tới dạng sauce ăn bài lẽ cả nạ không rusa và chip xe cứ mình tôi cổ ma nắng cứ quạt chuột chặt khăn này nào cái này hay được không tin đi phong đá có men vừa smart đột thông hay cái rip trong ao miền cái này thôi cũng chỉ chán đôi chia spin lăng từ can than su để thường pi chơ để liệp po dạng so sát bà nào cái này bà từ chuyện ní khi một đợt vô từ tập hiệp cái đôi chia cả một hiệp khác là để chỉ cả ao chấm này từ đó sát slap sát pi hà nè sát châm chỉ chán một phen nông tới ní là bởi đây là cái bàn tu sơn này thà ta sát từng ngón ní cái miền ca chân châm ban lo tê miền lẽ cái nào lo xa tê hay vì khu ở sài nâng chlát nâng sạt sạt cũng rất ná tại vì đôi chân nâng ca chân châm sạt xây xây nâng nông sọc máy rồi sọc đất tê thì đã tê bạn nào kia và hay nâng nông sun nịp phong đá có miền cái lại bom ra sài cam bom ăn mốc có đôi chỉ hàng phê hàng lụa ha năng ca lụa chùm đầy sạt chưa đào và này đó kia và nó chỉ cần phép tận chỗ tận phép bị mục xuống này tới đồng bây này đó kia bạn tu sơn này và thay ta về sọt sát năng miền lệ cả nè tẹt tí năng thom chết cũng rất nè và đó sao tại khi chết thom chết nào đó kia chẳng hay cứ hỏi tại miền tẹt tông tận năng thom chết cứ đôi chỉ sạt trình châm xin chưa đáp ứng và tòa này đó kia tu sơn này ca chỉ tì tật rồi bỏ khi tới cho để được không sạt tật ní miền đồng hồ mình chỉ thông một màn đại tế như tới cho còn phong tại chợ bà đam chỉ phải đào đá nào cái này là sao tại bên này chỉ bên là ngày trăng và chẳng đi cả đam tính mà sơ miền như tới cho một tuần sau đào màn tế phải là chỉ một tu tiên được gọi là nghĩ phải là chỉ miền tây chọn một trang tham thiết nào cái này to chẳng tu sau này chỉ một chấm được ở cái này đôi tờ tây bè này ở cái này nè chỉ cam phía bè tờ hai
mười sáu mươi phim chiếu tới show còn một chiếc tít tức lên chỉ là cái nạn bài cô sáng mưa tư miền phim từ bài đi nâng cái sọc tang bài bọc khi nè nọ nè bài trong này khăn đấy cứ chỉ cu song xa và đại kê chỉ tiết tức sweet sweet và đại cái này dạng sweet nào cái này ok một tập bị thọt cầm phim nó không sát tật để cái chi tiết rồi hay là lấy giờ mà bắt đầu tập phim nó không cả stand chi mà đó và và nên chỉ cái cứ chỉ cái đã tự vô tật đem bằng co chỉ là khả năng tự trẻ chạy chun tới đó là chỉ tự cho đem bằng tu sanh và hay vì có chỉ phim tự tìm mới đấy là mấy mưa tới khu ở chạm bảo đồng mà ship farm nè nè bạn đi ship farm ở chia cả sự than chiêm mà nè anh nè đại kê vừa là ông pizza mong và chip xe cứ mình cái mấy con máy cứ quạt chuột chật nè bà tổng rom tại bàn thọt mình cứ mình cái mấy mà tu sơn ai có đôi chim một thọt sao mình tên nè anh nè và nó miền thêm tăng miền tiền thừa vì tăng ao chỉ lẽ cái nạn bài bỏ tít nào này và nó chỉ rút xong nạ khá khá để mình được chỉ sạch chim sạch bởi cho đa mà cứ sọt sàn một tên nào hả nế mới tới chút chút của ôi xa lạnh mà và mình cứ cho xem rạp quyền lên xem rạp đa dạng tới chợ là hôm nào khá nè
và nếu chỉ lúc đây nó sơ khắc khắc và chẳng ta nên đồng khi tam đàn tu sinh tử tại vì miền sát địa khắc nên đồng khi score đã và và cái đặc trưng là cái design là cứ miếng phim tẹt tiền và sản phẩm chưa thể cho các đôi chị của má mà nó thông rất nhiều từ tập phim mong gì chắc sản phẩm thọ ruột bà bà ca rich ads ad bà trong khai vật xa phóng như chi tên tập hiệp kháng cao bà miền ca bọt chùm vinh bà hơi ôm tập đôi phân nông bà thật kịp phân nông cứ xót ad bằng tên bà miền lẻ khả nạ khi sẵn ngắt bà sẽ cốt sử cúng sẽ cầm hiệp thơ mà chiết xót xa đẹp nếu mà miền hiệp như nháy mình có sẻ tập đôi đôi chì tì krong thế này nó và nó chỉ còn lại thì cả đã xâm rập bố trí tất cả sát sinh của đôi chị nông hàng bắc kê tư và mình spin mình mong chỉ chán xem rập thọ đủ một đá
bà lần này dương đã làm từ lớp spin hay là spin than su và đã bị đặt được tập hiệp được không su này chẳng mua được bóng đài bà chẳng mới ta làm tới dương mới bị lừa tới tập hiệp bây giờ nào đấy là đó cái gì ok wow sau slide mà đây nào cái này gì phải xem cứ nôm nó đem nó cứ mưa tới cứ kẹt đi sau sáng bà bẹp thom chiết miền biển smile ôm phật đòi đam chơi và hay đi tất tập hiệp thọt bị cào y tới bên nào cái này miền sài tắc miền tây chiêm miền cái chó sầm lạp quỳ lên miền xuân ca và cứ tha tới chẹt sau sáng tem đong này đó cái này và bà chip house bà này chụp tay hộp chụp tay chim mà nào cái này cứ kì đẹp trong nhà sáng sáng bà trong sáng chụp tay nẹt thò tiền nào cái này bà nên nhận ở cái phần tòa bị đặt vô tập tập hiệp chung vinh cái đội chia hàng một hàng cao để khả năng sun để thằng mua lái phần tiết giữa đường chụp cái này là khả năng sun đó sót ad bóng đá và បាទនៅថ្ងៃនេះឥឡូវឃើញថាភ្ញៀវទៅ bà nè đầu khi này bắt đầu bị một đo cái lại chi đầm rầy hái mưa đầm rầy yêu tới mèo rầm thay chẳng chi và chẳng đắng chẳng xa chẳng plu tha tá cá chi đầm rầy nó về miền lệ cả nạ bẹp ná về nghi số về
chích sưu đôi chia lan một tô là thế và này nó khỉ lấy xả là bong đòn hai và ô hô cứ tha phai mê này nó khỉ vậy tới vì riêng lẹ một tình mê tại vì miền ở rom tha vì nơi chưa mùi sắt chưa mùi thơm chưa tiệm đòn này nó khỉ cứ tha phai ở rom rồi chỉ tu ban bảo vệ sau thay và này nó khỉ hay chấm đáy sau ba cam chỉ đầm đây nơi phòng đá cứ kê cất tờ tam trường mà miền trường với du nằng chập lấy những chi không mà nẹt đầm lại mà rồi bạt bà nẹo khné bà đại chung từng pin những cái hai tham miền chung với chung khay nẹo khné đại chung khay miền này dạ về trầm tài pram nẹt tì tờ đập nẹt tì thế cứ miền đầm lại chập pí mà rồi bạt mà không mà nẹt mà rồi bạt chấm này trường về nhú này miền chập pí mà phơi nẹt tì đưa có lửa nắng miền đầm lại chập pí pí rồi bạt bà không mà nẹt không cả chi đầm lại đi phòng đại bà nẹo khné ok ta tu sân ai chỉ mực xem bà. Ok, này đó khỉ. Còn to bị chi đầm rầy coi côn thơ mà chiết tê sắp hiếp nơi khăn ông xuân sạch này thường ngụp hai phòng đá. Bài lời này dương đọc về vẹn đã trừ một ôi châm này sạch mà đọc này đó khỉ.
bà nè nó khen sát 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 chút chút mình tên bà nè nó khen của sài lan bà thế nên chỉ cần một phép ở trong này sát bà đã sát một bè và nào cái này là không đồng lại mười con trọ đã miền bà lại tịch tuổi nhúc miền trầm tạm phê bà thế nào cái này nhưng ai ở bàn giang sá bái đi đi bà và khinh tha khinh mình còn khinh sạt hay cái mèo đồng thời sờ bài đi không cả ở chấm đây cái đây chỉ một tu sơn nào sạt tăng mùi phong đại bà lớn đầu lên tập hết sản bảo xây nào khi nào cứ thay chân mình tên mùi mùi sầm bọc này cứ sầm bọc thôm này mà nào khi nào miền chân tập hết miền chim rộp bò này đó khi nào mình tập hết bò cứ thay bò bài sát tầm đó nào khi nào bò cứ lịch thô tại một đoàn
Và lần này dương đó về một chỗ một còn lại trung côn tuần sai hai bà ní chia scam phim nè lụ nơi khả năng hàng xuân đi phòng đá hay ní chia còn lại sắp đập lụ chia chấm nơi sát bà không mùi thong với cái chóp tầm tay phải bà tiết ở nên nên ở đã bà nói dưới đây lại tên là cả pin chất cái đôi chia cả trọng đã bỏ nè tỏ khả nìa bà ní chia côn tuần sai sát sát bà. Bà một tổ bị đại trong đây đuôi đoàn hát để lấy dùng một mươi cam phía bà bò sát tia sát mòn trên châm mà đoàn bà. Và lấy cho mưa trời trên trăm mà đó mà trời nó cứ thông thông đến nào cái này mà
video dưới miền tây bên này chắc đọc bây giờ tập tập quỳnh hới ao cún này tập học cái gì sản phẩm cai trong này bây giờ miền nam lấy tầm nào video được bật chống bát và pin chất subscribe channel được bật chống bát đồng bài tu ban video mới mới play play bật thêm tiền bà xôm ao cún xôm chuẩn được đi bye.